Kardom, Karbi Anglong a-politics kepathu la-an angdeng lithlo ilitum manghudunla. A-mastermind abangke komatlo ne ilitum kadokave sitame chinine. Sitame APHLC alangtum ningjelo bangso Karbi tangte Karbi pu akachesong a-mastermind lake BJP henlo pulo. Bangso kachesong lake BJP atum abidi pulo. Athe BJP go back pu ningjejedet. Sitame ilitum kadokave sitame thekponlonglo, alanglitum APHLC go back pu sitame ningjeje, Congress go back pu sitame ningjeje. Ante kopi apotsi BJP go back pu ningjejedet ajoine BJP abidi lo pu kaningje pon unlo. Monit aphan chokche pu kejongchot abangke chokche. Alanglitum aning samse. Party aphan jongvek nangji, party aphansi mate BJP aphan chokche pu jongvek nangji. BJP along keklem atum aphan particularly amonit atum aphan kejong abangke chokche. Alanglitum APHLC atum abang ningje ponlo. Sitame ilitum kadokave sitame chinilo. Party ke ajat a-party sitame thangthat khengno ave. Sitame hadak keklem amonit atum abangsi kechokche ajoine si corruption doji dopo, meme henono asai doji dopo, development doji dopo, aveji avepo. Halaso a-party jongjong, party jongjong abangke dak thangta kechokche ave. Sitame dak keklemdun atum abangsi kechokche do. Lasi amonit aphan ilitum jongvek nangji labangke. Konane a-political party atum jongsi keklem chokchelo pulotangte ilitum amonit aphan sitame kejong nangji kenangsot. Second hand agari mate anut kaprek agari kevek sitame problem do. Sitame lapu anat BJP atum ko-an ne corruption keklem. Halahai ke inutnat aphan sitame nep pangnang pon thekthe. Corruption nepdunsi komatne aphan nep pangnang pon thekthe. Sitame second hand agari kevek chot ajoine sitame problem do. Karbi Arni pu akachesong along non kevangji February 2 arni. Halabangso arni APHLC atum kedun nangne. Kopi apotlo pulotangte alanglitum pen pachini ponlo lake kedamtang CEM Tuliram Ronghang ahem me kai chok ahut sitame APHLC aphansi akoi kipi pulo. Lapen ke akoi pilo pilo sitame akhai Litsong Rongphar abang halaso alam aputhak abang lamvoi pipedet pulo, lam klar pipedet pulo. Sitame ilitum arju ponlonglo, alangli bangso aputhak ke klardak pen ningje pon-etlo. Bangso akachesong lake Karbi atum akachesong. Laso apotsi Karbi atum aning kipung pensi halabangso alam abangke klangroklo pulo. Lasi dak isi theta na question dolang. CEM Tuliram Ronghang alangli APHLC atum aphan akoi kipi alam aputhak kopi apotsi APHLC atum ardi piretlo. Athe ilitum chinilo opposition party pulotangte lake kalili kalanglang allegation mate akoi kipi ponvekpo labangke. CEM Tuliram Ronghang alangli APHLC atum aphan la alangli hem me kai chok anvetlo akoi kipi lapu kali. Prekjam prekjam akoi kipi pon dopik. Sitame halahai abangke la-an a-problem ave. Sitame la CEM Tuliram Ronghang ahem me kai chok alam aputhak abangke ardi pithupik kopi apotlo. CEM Tuliram Ronghang mate BJP atum against loksi APHLC atum abangke damlo. Ilitum kadokave sitame chinilo. Ante CEM Tuliram Ronghang APHLC atum aphan akoi kipi ahut APHLC atum alangtum methang lamvoi pi thekthedet lama. Alangtum lamvoi pime APHLC atum aphan pakoi tabreri. Lake Karbi tangte Karbi, Karbi arat si kachesong pusi CEM Tuliram ahem abangke me chonangkoklo pu alanglitum sitame lamvoi pime. Alanglitum jongjong mate APHLC atum jongjong sitame halaso alam abangke lamvoi chipidun me. Nelitum kali, APHLC atum kali pu alanglitum sitame ningje pon me. Lapen ke ilitum kadokave sitame chinilo, non heta ilitum chethan ponlo. BJP atum lake APHLC atum aphan konat angle pensi akoi kipiji ma pu alanglitum abangke rivekpo. Laso apotsi alanglitum labangso alam abangke ardi pi-o-edet sitame chok. Lapen ke kadokave arat sitame chinilo. Jonghe le CEM Tuliram Ronghang APHLC aphan akoi pi sitame, APHLC atumsi bangso ahem me kekai pu akoi pi sitame kadokave Karbi Anglong arat lake chinipet. Athe halabangso kachingrum lake APHLC a-political party atum kachingrum pen kachesong ta kali halake. Lake CEM Tuliram Ronghang pen akoi kipi ta pu kadokave Karbi Anglong arat sitame chini. Laso apotsi bangso alam aputhak abangke la-an problem avedet nangji apotlo. Jongsi CEM Tuliram bangso alam kaningje pen jongsi APHLC atum aphan effect piklo pulotangte lake CEM Tuliram Ronghang alanglisi politics pathu thek menaklo. Alangli kepathu thek pen ajoinesi APHLC atum aphan sitame kur pachudut methang amongsi pacharvo sai. Lasi dak langdamlo pulotangte dak ajakong kethe ke CEM Tuliram Ronghang si ajakong the munak. Athe CEM Tuliram la lamthe si kaningje pen, mate la APHLC atum aphan akoi kipi ta pen, hala APHLC atum abangke alanglitum abang hur chothudut, alanglitum angbongsi hur chothudut. Laso apotsi BJP atum aphan jongsi keparem vek nangji pulotangte, Alanglitum angbong mate APHLC atum angbong abangke kadokave chemesen nanghelang. Akhei Angtong Engti aphan party aron karkan pu abang ningjechedet asonte me parpikji. Athe alangli jongsi halabangso party pen jongsi damjuilo pulo tangte dak kanohokji ke APHLC atumsi nohoklipo. Kedamtang Rajen Timung alangli sitame bangso party pen che-odet pen HSDF sengdet pen ke ko-an amonit ke minus veklo. Lasi non akhei Angtong Engti jongsi bangso party pen jongsi damjuilo pulo tangte APHLC aphan kanohok avedetji ma? Labang ilitum kadokave sitame chinilo. Akhei Litsong lapen akhei Angtong atumsi CEM Tuliram Ronghang ahem me kaidamnon pu kaningje kali. Alanglitum kaningjeji kali, alanglitum violence mate lason klem nangne pusi alanglitum abangke kekhangdun. Sitame rat thur-o pen ajoine, rat atum aning kipung pen ajoine, hadak ke komane komane a-party dothaiji mene, sitame hadak ke rat pu amen pensi kachingrum apot, lake Karbi arat pusi ilitum pu nangkokpo. Lake konane APHLC atumsi kekai pu abangke jongnam un-elo. Athe akehai Litsong lapen ke akehai Angtong alanglitum abangke kekhang sitame kekhangdun atum abanglo. Si ilitum mathapon meme, komane abang jongsi mesen pen klem damlo pulo tangte, mate ke success ji asabo angring dolo pulo tangte, ilitum angbong amatsi kachelang un-e lason dokok titi ma? Lasi dunji atum dunnon, dundedet atum dundedetnon. Sitame anut kaprek mesen aphan kachesong ahut abangke ilitum khamkhe abangke khamkhedunre nangne, akhingno ason abangke ilitum jongdunre nangne, kalili kalanglang alam abangke ilitum arbokdun nangne lapen ke akoi sitame pipon nangne. APHLC atum alanglitum ahoklo, alanglitum ningjeponlo, election nangpahainon, anke lahai kadokave rat sungsipin penta pachunponpo pulo. Lapen ke ahok ahak alanglitum klemdet thaiji. Alanglitum aphan jongsi pahailo pulo tangte klemji. Sitame ilitum isi atovar dothulang. Ilitum election haihepin pen sitame kachesong pen sitame haipon un. Nanglitum phurkimo mate history along nanglitum langdamlo pulo tangte thekdam longji. Rat atum kachesong pen, election kalipin pen, rat atum kethurpak pen kachesong pen sitame kehaipon ilitum thekpon longlo. Mate kechunpon ilitum thekpon longlo. Ilitum pangbardam sinang, halason ilitum sitame cheplangdun nangji pu kali sitame ilitum pangbardam sinang. Bangladesh sitame a-government masi larphak, lason thakthaksi Nepal sitame a-government masi larphak. Ahokpet abangke jongsi a-government lar nangji pulo tangte election mesi a-government lar unji. Sitame hadak pen ilitum isi example theklonglo, kachesong. Rat atum jongsi thurpaklo pulo tangte, chesong pamelo pulo tangte, ilitum atovar dolang. Sitame neli pudamji abangke, halason ilitum charlidun nangji pu abangke kali. Ilitum halason violence klem nang pule neli kejongdam kali. Sitame ilitum thekdam longji phurkimo along. Rat atum thurpak thurpak pen kachesong sitame ilitum chun un. Lapen ke kithi kejang alam abang sitame dak ilitum ningjedam nangkokpo, kachesonglo pulo tangte ahoklo ilitum dak kesung kepho atum abangke dovekji, kithi kejang atum sitame dovekji, lapen ke a-family adon rap atum abangke ning oi ning duk mekkri meklang pen dovekji. Nanglitum mathadamtha, India freedom mate hemprek kehang ahut, British atum pen kechepajokji aphan pu kachesong ahut, India rat thithepinlo ma? Ko-an India rat thinanglo? Sitame kachesong ingtonkok ma? Ingtonponpe. Lason thakthaklo, lasi kithi kejang along ke lake dovekpo. Lasi jongsi komane abang jongsi problem do pulo tangte, halabangso kachesong ahut problem do pulo tangte, sangjoinon, dundedetnon. Sitame halabang kachesongdun along abangke pasiksakdun nangne, lapen ke kali kalang ilitum arbokdun tap nangne, pachesong nang. Athe alanglitum mesen masi kachesonglo ke. Kachesong pulo tangte system mate a-government against kedam pu apot lake kachenek ke dovekpo. Chenek avepin puke ilitum pudam un-e. Lapen ke kopine ilitum kelongji aphan ke ilitum pine ke sacrifice nangkok. Ilitum jongsi kachesong pen government atum aphan pressure pipepin dojoi ingsamriver pulo tangte democracy pu ahormu ke ilitum along avedetpo. Ilitum a-right sitame do, kachesong nangji a-right sitame do. Puvoiphit sitame ahut pen ahut ke ilitum aphan nangpasiksakji, ahut pen ke nangpasungji, athe government atum sitame alanglitum prekjam prekjam atovar pen kosonsi kepabobdetji ma ke alanglitum sitame mathaponji. Sitame halabangso apot phere ronglo pulo tangte, ilitum aphi chirui ronglo pulo tangte, ilitum ke success ji a-chance avedetji. Isi manghumeme alam keklang dothulang, APHLC atum abangke ningjebomlo, APHLC along kekroi atum mate keja atum abangke hadak dun nangne pulo. Sitame ilitum ning kachethenei akhai Angtong Ingti, alangli pen non het jong, alangli video pen, alangli through video pen ilitum aphan nangpachiniponlo, non kevangji February 2, Karbi Arni pu halaso arni kadokave sitame chetong nang, dak phere nangnelo pusi alangli ahin pen ningje pon. Ilitum jongsi lang nam pamelo pulo tangte alangli sitame hala APHLC atum aron karkan asonsi mandetlo. Sitame alangli chini pamelo. Mesen along abangke ilitum ahut pen ke aron sitame arkan pon nangkok. Kemesenji aphan pulo tangte hala a-situation abang ilitum langrai nangji. Ahok lo ilitum thangnat kesung keboi ave lapen thangnat alam ave along ke ilitum aron karkan abangke chokchedetji. Sitame kemesenji aphan ke ilitum along pen along ke aron sitame arkan pon nangkok. Lasi alangli ahin pen pachini ponlo kadokave APHLC arat pu kalilo, kadokave arat aphan sitame non kevangji February 2 arni mate Karbi Arni kadokave sitame chetong nang pulo pherere pin pen. Sitame non hejong ilitum thek pon longlo, akhai Sher Sing alangli pen pachini ponlo. Angtong Ingti mate akhai Angtong Ingti alangli ke litsong alam abangke klardak pen chinine lang pu. Ahokpet arlo alam abangke akhai Angtong Ingti sitame chinine lang pu. Sitame neli jongjong kematha abangke akhai Angtong Ingti alangli sitame kachinine pinji ke kaliji. Alangli halatum pen klem rapet, do rapet, dam rapet lo pulo tangte ahok alam abangke alangli chiniji. Lasi alangli keklem sitame mate la alangli mate la Sar Angtong Ingti alangli ajat le klem sitame alangli blindly ke alangli dunret, klem dunret lapu ke kaliji. Alangli sitame chinilor chinilor pensi ajat asai sitame klemlo pusi neli abangke mathalo. Ilitum kadokave sitame chinilo mate ilitum matha dam tahai lo, kosonlo. Sar Angtong Ingti jongsi party alam arjudedetlo pulo tangte alangliphan sitame expel plot po ma pu. Halabangso alam sitame ilitum kematha dam meme do. Athe lake Sar Angtong Ingti alangli abangke hala party against si damjui po lake. Tame alangli la-an sitame risk endetlo. Alangli akemang do tahaiji, alangli la non MLA election ahut sitame election kethurdunji aphan alangli kachesik do tahaiji. Neli kachini ateng pen pulo tangte. Sitame alangli jongsi APHLC aron karkanlo pulo tangte alangliphan ticket piji ma. La-an abangke neli sitame chininedetlo, la kadokave alam abangke aporsi nangthanpo. Sitame isi thetan a-question dolang, ilitum ining arlo kematha alam. Jongsi APHLC aphan alangliphan ticket pipedetlo pulo tangte, akhai Sar Angtong Ingti alangli independent mate akaprek a-party pen alangli ticket hangdetji ma, alangli election thurdundetji ma. Jongsi thurdundetlo pulo tangte lake APHLC aphan kanghok thepikpo. Lasi alangliphan sitame bangso party pen, APHLC party pen expel ji pu abangke matha thedet si kemeji ma pu. Kedamtang ilitum thek pon longlo, APHLC alanglitum abang komatne jongsi alangtum a-party pen damjuilo pulo tangte padam nang, la inut kedam pen thangnat kanghok ave. Lasonsi alanglitum ningje ponbom vangbomlo. Sitame kanghok ave kali, dak kanghok the tan do. Athe non hejong ilitum la akhai Rajen Timung alangli sitame bangso party pen kedam pen ke alangli sitame campaign bomlo, monit chepangrumbomlo, penang an armu ke hadak sitame dunjuilo. Lasi kosonsi kanghok ave pu kaningje unpo ilitum. Non la akhai Angtong Ingti bangso party pen damjui sitame thangnat kanghok ave pu alanglitum ningje pon thaiji. Sitame kanghok ave kali, dak kanghok the tanji. Athe isi a-political party mate bangso APHLC along sitame inutvet arje kelang, inutvet amonit aphan kelang pen le monit kachingrum kali. La ilitum kadokave sitame chinilo. Laso apotsi inut a-leader jongsi isi a-party pen jongsi kekonlo pulo tangte dak kanghok kethepik. Lasi kosonsi alanglitum aphan kekangthipji ma ke lake alanglitum alongsi bangso responsibility abangke dolo. Lapen ke isi a-party mesenji aphan pulo tangte inutvet a-mastermind pen abangke asabo sungkrung titi. Dak a-mastermind do nangji, bangso a-team along a-mastermind do nangji. Lapen ke anuttin abangphutin sitame amethang abidi pen paklem long nangji. Pangbardam sitang kedamtang sitame ilitum arju pon long, dak akhai Angtong Ingti alangli longvak sitame damlo. Halabangso alongvak ahut sitame adhek atum abangke party aphan pachinepin, alangli aning hang lingsi klemtap klempru lason kaningje atum sitame dolo. Sitame ilitum matha nangji, klemtap klempru tahai lo mene. Sitame kemesenlo pu aphan lote mate alangtum a-party aphan kemesenlo pu aphan lo pulo tangte hala kekham khedun nangji, methang bong abangke avedet nangji. Athe alangli sitame mesen aphansi klem ponlo. Lason thakthak si anut kaprek sitame mesen aphansi keklem ponlo pulo tangte hala abangke permission abangke pi nangji. Jongsi hingnodak, jongsi party aphan hingnodakji pu ason lo pulo tangte hala abangke kaprek alam lo. Ajat le chethan sitame akhai Angtong Ingti alangli APHLC alongsi alangli dothip lang. Lasi alangliphan sitame kachoro nangji kenangsot. Alangliphan APHLC atum amat sitame ahut pen ahut ke alangliphan aron karkan pu kaningje atum dopiklo. Alanglitum angbong amat sitame. Sitame alangli ningding ningjon, alangli non pusitame bangso party pen abangke o-elang. Kevangjilang arni abangke puthekthedetlo, lapen alangli aning arlo kopi tong matha ne hala abangke puthekthedetlo. Sitame non mat ke alangli non he jong kedamtang Foundation Day ahut sitame alangliphan thekponlong. Ilitum kadokave sitame thekponlonglo. Lasi neli kipudamji abangke lasonlo, CEM Tuliram Ronghang alangli lahai APHLC atum aphan akoi kipitap alam abangke ardi pinangne. Athe kadokave Karbi Anglong arat sitame chinilo lake. CEM Tuliram Ronghang APHLC atum aphan akoi kipitap pu alam abangke. APHLC aphan kekroi atum abangke akhai CEM Tuliram Ronghang alam abangke ardi pipedet sitame chok. Lapen ke isi alam dothulang. BJP atum abangke halabangso kachesong along kedun abang ave ke pu. Ilitum logically ilitum mathalo pulotangte kadokave sitame halabangso answer ke chinidetji. Kosonsi BJP atum halabangso kachesong along kedun thekpo? Amethang a-party against kedamji aphan abangke lake sungkrungji. Laso apotsi inut banghini abangke hadak do thaiji, neli jongjong kematha abangke avepin lapu-an ke kali, sitame armu ke-ong ke BJP pen abangke hadak ke dodelo. Athe amethang a-party aphan le kechokche pu kosonsi chejong haipo? Lapen ke kaprek a-party komat atumsi dolang. Ilitum election result ahut pen sitame chinilo. Nani CPIML, ASDC tho, Congress tho, ke amonit masi avelo. Arat masi avedet, kosonsi halabangso kachesong ahut kedun thekpo? Lapen ke non he jong ilitum kadokave sitame thekponlonglo. Akhai IAS retired J I Kathar alangli pen jongdunlo. Bangso CEM Tuliram Ronghang hem me chodet pen aphi heli hadak longlo pulo. Lasi alanglitum bangso aputhak inquiry nangji pusi jongdunlo. Lasi alanglitum bangso alam kejongdun ke hala abangke isi puthot risk dothukokpo alanglitum aphan kekoithuji aphan. Sitame neli pudamji abangke kejongdun ke hingno pule neli keningje dam kali. Jongdun nangpo athe non kadokave arat sitame theklong pronglo. Lapen ke inquiry nangji pu keningje abangke thangnat kehingno sitame ave. Athe inquiry pulotangte jongsi adai ave pulotangte thangnat kesung sitame avelo, thangnat adai sitame avedetpo. Sitame ilitum abang non langdam nangji, bangso ahem me kekai APHLC atum aphan nangpakoidet pu alamsi klangponlo. Sitame dak ilitum thekdam longji, alanglitum sitame bangso along alanglitum sitame kejongdun dothukok. Lasi bangso ahem me kekai APHLC atum akoi nangpidet na pu jongsi kematha do pulotangte halabangso ahut sitame mate bangso heli longlong alam sitame thangnat sitame ningjedundedet sitame chok. Ajat le chethan sitame alanglitum non abangke jongdun longlo. Halabangso kachesong ahut pensi kopi kosonne ilitum a-CEM Tuliram Ronghang ahem abangke me chodetlo. Bangso me kechodet pen halabangso aheli sitame klanglo. Bangso aheli keklang pen alanglitum mate la akhai sir J I Kathar alangli sitame kechokche jongdun longlo, lapen ke inquiry ni pu alam sitame alangli jongdun longlo. CEM Tuliram ahem me kekai alam APHLC atum aphan akoi kipi la-an jongsi alam kethelo pulotangte halabangso alam sitame jongdundedet asonte. Lilo pulotangte alanglitum aphan la-an sosi si akoi pilongpo puke. Kejutsi neli kaningje dam kangtung ke lalo. BJP atum aphan la-an kelang seletlo pulotangte aphrangsi methang a-party ning isivet epengvet dotha. Ning isivet epengvet party isi angbong jongsi dothekthe pulotangte BJP aphan parem unji pusi kematha ma? Alanglitum aphan parem un-e. Lasi aphrangsi ke la methang along a-problem abang solve paphrang nanghelang. Methang along dak kopisi kechokche ma lahai kadokave chepakeng seroi nanghelang. Ansi anut kaprek aphan sitame kechokche jongdun unji. Alanglitum eson alam ningjepon me, non Karbi arni kachesong ahut dun tame, sitame APHLC aphan akoi peri. Lapen APHLC atum dak thangnat kacherap ave. Komane abang hadak hadak APHLC amonit dun sitame hala ke APHLC amen pensi kedun kali pu halabangso alam klardak pen alangtum sitame chipi me. Lapen ke non halabangso kachesong ahut kedun atum sitame neke APHLC pu amen pen ke hadak kedun vangve. Neli kematha ateng pen pulotangte neli inut Karbi, lapen ke hingno dak ason kepavirji aphansi neli kachesong lapu amen pensi alanglitum sitame hadak dunji. Alangli APHLC aphan kekroi abangphu abangphi tahai lo mene. Congress aphan kekroi abangphu abangphi tahai lo mene. Mate akaprek a-party aphan kekroi abangphu abangphi tahai lo mene. Bonsitame halabangso kachesong ahut abangke alanglitum labangso a-party amen pensi kedunlo pu abangke alanglitum sitame mathaponpe. Lapen ke madu sitame APHLC atum aphan koi sitame koipon nangne. Itum thekpon longji CEM Tuliram Ronghang alangli APHLC atum aphansi koithiplo. Lake alanglitum akam lo, politician atum akam lo, BJP atum akam lo. Kosonsi APHLC atum aphan akoi kipi longvoiji ma pu. Lake alanglitum akam lo, alanglitum lake ningje bompo. Sitame kaprek kaprek opposition party atum abangke matha nangji abangke mate labangso alam abangke ardi pipedet nangpo. Puan ilitum bangso video along chethan chonang. Neli bangso a-video keselam i athe lake komane a-party aphan kepinrem, komane a-party atum aphan keputhot, laso intention ta kali. Labangke komane amonit aphan hingno pule kejongdam ta kali, chokche pule kejongdam ta kali. Sitame ilitum ison sonni kechepakeng mate ison sonni kecharliji aphansi ilitum chingki chethanlo. Jongsi bangso video along konane kaningje ledamde dolo pulo tangte nanglitum comments pen pakeng ponnon. Ilitum kachingki kachethan pensi ajat alam sitame ilitum mesen ma hingno dak ma ilitum van thekji. Ilitum kachiputhot pu abangke ilitum mesen atovar ke abang ave. Lasi mesen pen nanglitum comments nangpidunnon, kengle pen comments nangpidunnon. Lansose ilitum chethan pon bom nang next video along politics alam pen danglok prangjam prangjam alam an sitame. Dome thakme kar.